Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh, awˬ pa ve awˬ nyi te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ pa awˬ nyi te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ geh cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ geh cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw gaˬ la ve awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ pa hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'e awˬ pa hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, daꞈ ve awˬ pa tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hoˉ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ htawˇ hpehꞈ ve, hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ chi awˬ hk'e ceh maˇ te baˬ le, hko ko taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hko ko taˍ ve hk'e, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo hoˆ zuh taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ pa lehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te biˇ laˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh htaˇ ngaˬ hui teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai peuˬ le. Awˬ pa te laˇ ve awˬ bon, awˬ pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ hk'aˬ ma biˇ sheˆ ve awˬ lawn, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ geh lo, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo cawˬ cawˇ ve 10 maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'e leh aˬ ma le k'o k'o, awˬ lawn peu ve saˍ laꞈ lehˬ awˬ pa hpehꞈ ve ceˇ. Yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu ve saˍ laꞈ lehˬ awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu ve saˍ laꞈ chi Sunday school maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laˇ. Maˇ heˆ leh, cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma laˇ. Maˇ heˆ awˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ ve awˬ lawn peu ve saˍ laꞈ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu ve saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'a leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve awˬ pa ceˇ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve awˬ pa. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ pa naˉ ne, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ pa htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon g'aw sha jaˇ ve liꞈ teˇ pfuhꞈ hpehꞈ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aw sha jaˇ ve liꞈ teˇ pfuhꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh le maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw nawˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ pa ceˇ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ pa. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve awˬ pa lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ haiˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e yehˬ k'a yaˇ awˬ pon haꞈ shaˉ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ chi awˬ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ pa ceˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ maˍ piˇ ve awˬ pa teˇ k'awꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'o i htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Maˇ shiˍ shiˍ leh chi htaˇ uiˍ la yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ la puiˉ-a k'oˆ leh hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve awˬ pa ceˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve awˬ pa. Yaˇ htaꞈ hpu piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ yanˇ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'e leh, yaˇ awˬ pa geh k'ai ve, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa geh k'ai ve, hehꞈ, caˇ veu caˇ-e taˇ shuˍ shaꞈ laˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e le maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ceˇ. Awˬ yanˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh a ma le k'oˆ k'o, hk'aoꞈ chehˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve le. Yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh maˍ piˇ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ pa, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ pa k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le haꞈ jaˇ. Haꞈ jaˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ pa ceˇ. Awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ pa, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'e maˇ uiˍ sheˍ pa taw ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te-a naˉ ne le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ-a, ngaˬ yaw gaˇ ve yaw-a, na maˇ na sha kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ hk'e le ve tawˇ maˇ g'a yaw tuˬ le, awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ na ve ceh maˇ heˆ ceˇ, awˬ to te htaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi yonˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le, kaˇ ve ceh maˇ heˆ leh naˉ ne le, ngaˬ hui yaˇ awˬ to, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ te ve awˬ pa ceˇ. Chi kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ te ve awˬ pa, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh sheh k'ai puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ pa ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ k'o maˇ cawˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve awˬ pa. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'aˇ leh yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te gaˇ ve, awˬ pa geh lo yawˇ g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lawˬ leh yawˇ a loˍ taˇ pyawˬ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh yawˇ yaˇ paˍ tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh k'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon law haꞈ chehˇ ve awˬ pa. A loˍ ngaˬ hkawˇ maˇ na-e pa taw yawˇ hk'a te k'ai gaˇ hk'e te k'ai piˇ-a k'o leh, a shonˇ piˇ-a ve maˇ heˆ naˉ ne le. Piˇ-a ve maˇ nyi gaˇ leh chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ ve yaˇ paˍ hk'a htaˆ k'awꞈ la tuˬ le. Law haꞈ chehˇ ve awˬ pa. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ nuˬ leh boˆ nuˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ piˇ puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ pa ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ pa. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ ve lehˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ le awˬ ceuˬ chi ve 10 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh ngaˇ biˇ tuˬ awˬ pon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Ngaˇ biˇ tuˬ awˬ pon tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ biˇ ve ngaˇ nawˉ po awˬ hk'aw lo k'ai ve. Ngaˇ nawˉ po ve teˇ maˬ awˬ hk'a leh aˬ ma bvuhꞈ le k'oˆ k'o, aˬ hkaˆ peˇ ngaˇ kaꞈ ngaˇ myaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˇ g'a biˇ ve k'oˆ leh bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa awˬ yaˇ chi awˬ hk'a leh k'ai tuˬ, ngaˇ biˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ law ceˇ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ nawˉ po oˇ ve chi yehˬ miˉ hpaw a piˇ pa taw, awˬ pa awˬ yaˇ chi awˬ hk'a leh ngaˇ nawˉ po lo k'ai leh ngaˇ ca biˇ ve ceˇ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ gaˬ. Hk'e te leh ngaˇ biˇ ngaˇ biˇ leh teˇ hkui hk'e gaˬ leh awˬ yaˇ paˍ chi ngaˇ lonˉ teˇ hkeh g'a ve ceˇ. Hk'e te chiˇ tu piˇ a leh ngaˇ lonˉ ve uiˍ jaˇ law ceˇ. Ngaˬ paˇ ngaˬ paˇ ngaˬ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh g'a chaweh haˉ nyi laˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, ngaˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ hpehˇ keu ceˇ. A ma te leh ngaˬ paˇ ngaˬ g'a-oˬ ve awˬ ma te hpehˇ keu-oˬ. Naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ loˍ sheˍ, ngaˇ biˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceˇ. Ngaˬ paˇ nawˬ k'oˆ leh nawˬ ceh shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ ve awˬ, nawˬ maˇ k'oˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa chi yaˇ paˍ haˉ laˬ sheˍ k'oˆ leh yawˇ ve laꞈ naw te leh mvuhˇ hpeꞈ k'awꞈ juˆ ve ceˇ. G'uiˬsha shiˍ ve yaˇ paˍ-oˬ ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ chi kaꞈ awˬ pa hkawˇ na leh yawˇ g'a ve ngaˇ haꞈ iˉ kaˆ hk'aw ngaˇ nawˉ po hk'aw k'awꞈ hpehˇ keu piˇ a ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ luˬ yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ pa k'oˆ piˇ a ve aꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve law k'oˆ leh awˬ pa maˍ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi aꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve a nyi htaˇ awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ hk'aˆ biˆ maˍ g'a ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw le, na k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ te chehˇ a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ daꞈ k'o awˬ hk'a leh jaw k'ai g'a tuˬ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e chaw maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ pa ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.